Kany, gin ma wun wuneno yub eni en aye dok mony me lutit botwu. Ento kom cente kac i cingwu cato wil pe. Ee, meno aye dok Ticwa ni tek. Nongo iringo. Risk. Dano ducu ka wacwele ki lwak ma tye Justice Forum nyinga Tony Oman. Wan watye i Gulu City, wabino me sitting ma tye i Gulu, parliamentary sitting. Dano obedo ka loko lok mapol ma kiwaco ni dano binongo lim, dano binongo cente ki i gudo ento wabedo ka ok ka ma cato wil tye iye lwak ma megwa ma jwi ma gicato wil-li wanongo ni pe tye wil mo ma tye ka wille botgi lume me palament ki jo mubino ni woko ducu gitye i otel madongo but dano eni ma gipiny lucan ma jwi wan tamo ni koni ka palament obino ginongo cente-ni dong pe gunongo cente. Waneno kany ka ma watye ka cem iye-ni, wapenyo jo ma i otel kany guwacci gin bene rom ma palament mo pe gudo kany wa ngat mo mua ki cen mubino ka cam botgi pe ento gin ma kikelo botgi kany ma palament okelo en aye mony, mony tye wa ka ma wan obedo ni gitye iye ento cente mo ma gin gineno i yub eni peke. Apwoyo ki cwako malo. Acholi, an amito pwonyo matek adada i kit lebol me kwo kit ma watye kwede wek wanongo ni kadi kiwaco ni dongo lobo ma parliamentary sitting tye ka kelle i lobo ma megwa, wan wabedo ki can ma megwa ni gin lonyo mo peke. Ci cwero cwinya ka lutino ma mega gubedo can gilego alega ni nongo ka onongo kite dong twero nongo tworgi cwalgi tworgi bed medgi i tenge wek kadi oti ma mwaka gin gicati. Ka dong kit ma pe kitimo-ni, nongo wan lwak mukene gubedo ka loko lok mapol ni dong lonyo tye ka bino i Acholi. Ci ka dong lonyo bedo kuman, an amito waco ni Acholi lonyo ka wan wayelle matek keken ma ci wabibedo ki lonyo. Lonyo mo ma romo a ki i polo nyo larok mo bino kelo botwa, an amito weko ni peke. Kacel watwero gwoko gang ma megwa, wacamo dek, ongayo tunu mal loko, dek acwali kare omyero mada acwali. In inen, ci an ape ki lok mapol, lwok ki nino acwali.